Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokchari ngasi amuk lobirasi Tingkhanggi Leirang humpu mapan suba tangka room manungdagi ahenbadu akanba khonjawda lawrai. Hey, Ansu, thong lansiri do kaigino namai kaigira? Ansu du kaplibadu chap lepi mapidu fatfat taithokdaga kashum tawdaba saraga khonjaldu kalapna khumlai. Dada, inamadu ngasi chelase ai chalo lake. Ansugi wadi tabada ahenbaga angel gadu khangyeng yengnei ahenbadu hatwathu khumlai. Hey, angang chejani thong de am thuna hangdo mi masani yada banu pina fu hapuda chengadaba hen manate. Ansudu hihikduna hairai. Nupa thokta batau janu dada ai chale he chalo rukhige nui thokpata horo. Asi hairaga Ansusu mapidu taithokduna thamoi kaina chakhumda changki ahenbadu sofa dida makhong yantharaga gyantana fami angel da siyengde. Angel di ahenbada yengi ahenbagi thausadaba matawduda manakta hek fambasu ngamde tawfam khangdana leplaga lei. Anidu ngahakti wa ama phawba hainade leiriba phibamdudagi sumachi lengde ngahak tumina leiraba matung ahenbadu angel da yenglaga phamu. Angel sitapna famtharai ahenbadu tablapna hairai. Sida ai leyena kanana haino? Angel siam kina khumlai. Ansuna haibani ai sumana college ta lawpa lakpani. Oh, mana mi lawba chatini haidi nangoire. Nahan kaiga manadaba ahenbagi matawduda angel du susut kablai kapna sahairai. Phone off thamlise kaigino dadana haibiya de haiduna tasting lei khoini lapnarsi hairo. Ahenbadu pishumani du thingjinaraga angel da yengi angel di ahenbada yengde mapidu taithokna makha tarai. Dadasu amukta khalaga yenguni imasu masakan manatri aduga isu angang oiri college faba loidabaduda dadana haibadu yakidabani. Ima masangam de haibasu dada khanglini hana haibasu nate khudaktuda yu thakchilaga laklaga dadana sauraga tumina leithokpa ai kari oiramni khangbra. Dadana sauraga chatkibado ai nungairamnina khanbro. Ahingdusu tumba yade phone tawrasu off haire. Athengbadudha dadagi phone off laikibadudha hena pakhale. Aduga nangna sida nungaina leithokpa aidi chaksu chadi lairik pabasu yade dadagi maramda hangfamsu khangde. Dada ai dadana haibiya khidabagi ai laleba hausu phaba sauriro. Dada nang saurno exam loraga oin chelase. Ahenbadu sakfamdu hongde angel da munna yengduna lei. Angel su ahenbana wahai ama phawba hairaktabaduda mamaidu fat lekhalai. Ahenbasu yam thuna mamaidu nonthaki. Tauriba mongdu tawge yauna tauribani angel na kapli hairiba wadu tabada ahenbagi thamoidu bara patharabani. Angel bu nuksibana sungaurabani. Angel na mamai leithorakpada ahenbadu mong hadana nontharaga leirambaduda angel su kapadu leplaga tablapna hairai. Dadana kem ta khumjise kaigino ha dadana kem ta khumjise aikhoini lapthoknarse hairo. Angel gi matawduda ahenbadu nakanda leithokdaga thik noi. Angel su ahenbagi lengjumduda pairaga mamaidu kitang nontharaga hayo badada dadana haibiyadabagi aiga dadaga lapthoknarse hairoba kaigino dadana tumina leirisibo tumina leiba yaruye dada asengba hayo aibu otpalepo dada ayam ware. Ahenbasu noklibadu chaplepi sakfamdu sat oli yam nungaitaba sakfam amaga loinaraduna tablapna hairai. Aina pamlise aikhoini lapthoknabaduni aikhoini lapthoknaraga kayam wagi yenglase kaigumba yam waraga namu yare makha taranu makha taraktrasu ai gyan tare dada. Ahenbagi wa loidringai angel na fat kaglakpani. Ahenbadu handakti khangba ngamlaktre nokmi masadu pulak angel don sidai. Angel su ahenbada yengde mapidu sasat taithoklaga phare dada dadagi apambada ai kaisum yelo adubu dada aina dadabudi yam nungsibaniko mikupsigidamag oiramale aina sagatchakiba manglan kayado kaidi kaisu kaidi dadana nahan makai aibu nungsibiramise si oireko phare ngasidagi ai dadagi mangda amuk khana leparoi ai chalage dada. Asi hairaga angel du fukhagatli ahenbadu pakhana angel gi makhutu ta faraga kaidunu chakibero
ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯔꯥꯡ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯊꯦꯝꯂꯛꯀꯅꯨ ꯗꯗꯥꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯄꯪ ꯁꯨꯗꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯄꯣꯝꯂꯤꯕ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯏ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯄꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤꯕꯨ ꯀꯞꯄꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦ ꯗꯗꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯑꯩ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯟꯁꯨꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨꯁꯦ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯨ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯒ ꯖꯣꯝ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯇ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯀꯩꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯔ ꯁꯨꯔ ꯅꯩꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯒꯗꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯉꯝꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯌꯨ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯗꯞ ꯈꯔ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯝ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯗꯗꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁ ꯃꯄꯤꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯇꯣꯛꯑꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩꯅꯦ ꯂꯛꯅꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯗꯗꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯅꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯠꯊꯩꯗꯣꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯅꯤꯗ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯒꯟꯙꯥꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯗꯗꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯔꯟ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯧ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯟꯁꯨꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁ ꯑꯌꯣ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯆꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯁꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯒ ꯒꯣꯡ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯝꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯥ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯗꯤ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯆꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯗ ꯑꯟꯁꯨꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯤꯒ ꯑꯣꯝꯂꯤꯗꯨꯅ ꯆꯣꯆꯣ ꯅꯪ ꯁꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇ꯭ꯔ ꯇ꯭ꯔ ꯈꯞꯂꯒ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯤꯌꯣ ꯃꯤꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯩꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯃꯤ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯤꯍꯧꯔꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯗ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯨ ꯑꯟꯁꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ
Wahaysi machinda tablap soladuna mamaidu leithorakduna thongdo hangdorai sofada yam nakshinana famliba anidusu lansimdu changlakpada fatfat handoknei lansimridu nokmi changsilakduna ibema cha thaksi ahenbadu masadu ithak thakatna Ningthouja ansudi lansimdu suchadu angelgi mamangda thamnaga toilet changkhibani ibema cha thaksi se nachanupi ngairunu ingkhibana hani ikairunu imoksidi Angel su ikai bagi wadi ngangde nokfetti tawi chadu amura anirak chinglaga Dada thengi ai thinni haidi thinbiro Hoi chadu thakpa loisilo Haima ai di chelei boi khalaga amuk thiludori bro henba ahen bedu angel da fairap yenglaga Ningthouja ngasidi makhongna thongla lakpanina chensi yadre hayeng mayumdagi direct hekta thanglaga purage Dada Angel du lanslui mamangdi kai bagi khangkau kaurei ahen bas chadu thakna thausadana lansilu do onsilaga gyan yam tana makha tarei Ningthouja Angel thiluraga ai ngasidi yumdoina changlagi Lansilu ahen bada nungai tana yenglaga Horendi chikchiklani do Ningthouja ai su nungaiti aina di matam khara leiki khanbani namong nupini yadre yamda halagi Angel du ahen bada onsilaga Dada nang ani dugi matau da lansilu su tik no e ansu su thongjin maya da hi kapi Angel du ahen bada ansu du bukai daurage tholakri Toilet nupaga romance taw yoramni lao kona thengnaro thengi thilagi Hoida kona thengnaro ngasidi thengi Ningthouja sum hairage ko madiam kuiganbani paksu thoroi bemase thengkrani henba ahen baga Angel ga du fufu khawgatli Ningthouja chalukhige Ansu su thangnaba kadi yam thuna chinsili ahen baga Angel ga du chatpa thorai sumangda gari khamlibadugi manakta ani du changsili ahen baga Angel ga wari sanaraga yam haraungna gari du tongnaga chatkibadu uraga thoknaudagi thamoi sokna yengliba ansu du makhada ngekfam tharaga hi kapthoi Asumna nongnini di haujinkre ahen basu mayambagi yathang matung inna yumda leirabasu hanagumna mamaga mapagana haiba wa amata tade wasu kaya ngangde magi leifam thokpa dum lei punsi bohoi amuk hana yumdura changlak aruidaba mami ubaduda rasidi mana pamjabidu hek thokre Nandodi ahen bana wari sanaba yadabani thabak mayamduni punsibana yum thadoklaga chatkibagi wakhal nungai tabada nomagi masadu sumchonjilai Laija sumem thoiga loinana isai tamba nungtigi chatli ahen baga leisem bangana cheksinna senai ashumna laijagi function dusu kushilaktrei Nungthilamani sabalo shinriba building amagi makhongdani rasidu karidagi kumtharakduna nakke takana su yenglamdana building manungduna gam changsilaktuna stair do kakhalai Mamangda kayara khana lakhibana atai leiriba room singduda changsilude mana khangba room duda direct changsili Rastu tungon thoklaga makut namaduna thoknauda pairaga leptuna leirami rasi sangshilakduna chair amada famtharaga yam tappa khonjal amada hairai Ras karino nangna phone da hairakliba mayamse nini gyan taba ngamdre Rasu hanaga manadre masamana kakkani makoi fangani khangdre makoi marang isang sanglaga angauba dawna mamaidu leithorai rasigi mamangda thariba chair duda famtharaga saurapna hairai Nene ai nini bu yamna waroi Rasidu Raski sakfam du ubada ngakna Ras karino nangna oiramliba phibam sibo nakoi naranga du khara kapthalu yadro nangbo Nene ai apamba se thumba kakani wa thaidona bo honagano Nene handaki matangsi ai tasengna nene bu waru haisini Nangdi bu karigi waroriba aina laijada adumaina taw haina insinkibro hatokro haibana tabro Nene ne insindrasu aina laijabu pambagi thodokta thokre minai machaduna aibu aduk tamthina phuba aduga nene na soibu kanbibagi mahut makhoigi mamangda aingonda khut tharaga maya mamangda sa sandawna tanbada raski thamoisida asukki matik pendre nungaiti Nene bu yamwarawi nene Rasidu pishumdu khangsuksuk chilaga Hayapang maya mamangduda aina dumaina tawdrabadi mina phubada na thwaido mangkhidrane aina khut thabani aina khut thabagini mayamna tumina leirido Rastu khonjaldu kantakna laurai Taningde numituda ibu minai machaduga laijagi makhong pairaga lale hayanbadusu nenena ne ai yamna pende ai yam pende haisini noi amata rasna lemna tharoi
Rasidu Raski Mongduda Kiba Faurei, Konjodo Haifet Taraga Rasbu Temjilai. Yarise, Adugi Warido, Ningsing Luranu, Yagi Mapandagi Hositi, Niniyam Nanuari, Punsibo Hisu, Yumduda Amukhana Changlak Aduga, Nui Mamosu, Agi Kubab Nundalay, Karimata Haibangamde, Ahen Basu, Magi Tok Balagre, Sidaidi, Nangna Pamukudimak, Ninil Luna Tungangani. Rastu Fukhogalaga, Makut Kutum the Tasilaga, Yam Sauna Hari. How's it a Karisupam de Mini, Karisulate Binu Pidugi Haktani, Agi Kong Sina Ribase, A, 2 minutes later, I want to cut Tarakiba, Makogi Matata, Lemon Kumgani, Ainangam the Tokuna, Tawaisi Mangis Mangsan. Rasidu Rasna, a hen Basiana Hiraktibawa, the Taraga, Kibasum Hengela. Hey, Moida Kumbana Kumbani, Nanao hen Badadi, Lemon Kumbayarago. Adu Batarabadi, lies away you could asino. Migi Moale Belawainu Pidu, Nanga Sugana Pamu Secarino, Lizagi Waharakano, I can't tangamre, Nuina Topangam Nabato, Aduga, Nanao hen Badadi, Sopayaro Harrisini. Rasigiwa the Tabada Rastu, Ushitan and Nokladuna. Oh, Adu Sungam Ledaba, okay. Henbasu, Makoyi Mini, Dine, Numitu the Ebu Pukido, Mana Yamari, Aigi Shada Takiba, Takum Kudimakilaman, Aina Sweden Singani. Dine, Nasi in the Ribisina, Aroborsi. Nongsu, Nachagi the Kanmanatro, Furry, Aina Karitoropano Habido, Namit Penny. Why say Hiram Naga Rastu, Kadu the Gitokre, Raskiwa the Tabida Rastidu, Mamitu Kanglaw Toklaga, Masado Pakana Fukogalaga. Ras, Kainan Harise, Moigi Mataman out the Aikandi, Aigita Henbadi, Matuna Masupero. Rasina Konjo Kana Haribadu, Ras Tabadi Lairadana, Hanne Yanglamdana, Makondu Sekli, Makada Kumtaki. Rasi Suyam Tuna Kadagi Gentora Steedu Kumta Kumtana, Pakana Hire Ras, Namam Tanako, Nina Harisam the Taco, Nana Piu have a Pesacano, I piggy, Nanao Henbedi Kutagano.